Parlamentu Nasionál husu governu kria kondisaun uluk antes hasai vendedór no komunidade. Governu liuhusi Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hasai komunidade no vendedór sira ne'ebé okupa espasu públiku no área protejidu sira ho objetivu sidade Dili bele organizadu no saudavel. Maibé reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu presiza trata sira ho dignu no kria kondisaun uluk antes hasai komunidade no vendedór sira-ne'e. Ita hotu hakilar kona-ba Dili, hakilar kona-ba Dili, Sabrau, loos ka lae? Ita hotu hakilar kona-ba ema hakiak fahe iha arbiru, ita hotu hakilar kona-ba engarrafamentu iha dala-dalan sira. Ne'ebé ha'u hanoin, ami rona tiha ona, com certeza, nu'udar reprezentante do povo, atu nafatin husu ba governu atu ezekuta polítika sira-ne'e, mas labele haluha katak uza mós aproximasaun umanidade. Katak hakbesik ba sira, nu'udar sidadaun, nu'udar povu, trata sira oinsá maka sira bele sente katak sira mós pertense ba Estadu ida-ne'e, pertense ba nasaun ida-ne'e, i polítika ida governu halo daudaun ne'e sira mós pertense ba ida-ne'e. Ida-ne'e maka ami fó ona ba Sekretáriu Estadu Toponímia bainhira mai ami rona sira ho ida-ne'e, mas nu'udar reprezentante povu la signifika dehan katak ami atu hatete dehan, "Hoi, Sekretáriu Estadu, para tiha ida-ne'e," mas ne'e polítika Estadu, governu ninian, atu oinsá maka hatuur ita-nia Estadu ida-ne'e ho dignu, trata, maibé mós ke tenke trata ita-nia sidadaun sira mós trata ho dignu. Ha'u hanoin ida-ne'e. Halo asaun ida tenke planeadu. Ida-ne'e la planu ne'e, la planu. Ohin hanoin avansu. Ai la hatene sobu tiha atu harii fatin ne'ebé mak la iha, ema labele. Tapi ita tenke ukun ne'e, ita tenke mai ho ita-nia planu konkretu. Agora ema kampu de traballu ne'e mós agora ita buka tun sira kampu de traballu kleur ona. Iha fatin balu hela tiha tinan 10 resin ona. Atu derrepente ita bá sobu tiha, ema to'o fatin mós la iha. Hela fatin iha ne'e, sá tan dehan atu hetan rendimentu loroloron ba nia moris. Ne'e hanesan atu sira sobu de edukasaun ne'e, la hotu ona ba sobu tan iha be komunidade sira buka osan atu sustenta moris ne'e sobu hotu. Ne'e sustentabilidade ba ema nia moris de'it mós la hatene loos. Tanba rendimentu diáriu la hetan ona fatin ne'e. Ó la kria kondisaun para sira atu bele hela fatin ne'e. Sá tan tempu udan tan. Ha'u hanoin sentidu pertense ba ema nia sofrimentu mós la iha. Entaun ida-ne'e mós ita-nia bele mós ita-nia sentimentu umanu ne'e mós la iha. Iha parte ida-ne'e, ema negosiante ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ke ne'e, sira buka problema la. Jadi ita dehan halo moos, mak garante ema nia sustentabilidade moris loroloron. Ida-ne'e. Oke, ita hamoos tiha fatin-fatin sira-ne'e. Maibé ita-nia garante ba sira atu ba moris tiha. Antes ne'e, governu hasai ona komunidade no vendedór sira iha área Aimutin, Bidau Senggol, Aitarak Laran, no Bidau Santana. Tuir planu, governu sei hasai tan komunidade ne'ebé hela iha merkadu Becora no área sira seluk. Romualdo Neves, Jaime dos Santos, GMN.